Shalom, oras di tasude, Uria AKBP di sana nomor guar, Embron Tampu Bulun, Imaneng Menjaon, Almana AKBP Ganupari atau Harian di tahun 2025. Sonari di Bagasan Sadarian Ima di hari Jumat tanggal 14 Februari 2025. Aromanison ayat nang sejawata Ima sian na tersurat di Rum 8 ayat 21. Songonon ma pandokna tajahahon ma. Uhud makirim paluan na ma nang natinokpa di sian pangadopan amaguan. Sahat tua luaon asangapon na di aka anak ni dibata. Ayat terjemahannya bahasa Indonesia Roma 8 ayat 21. Tetapi dalam pengharapan karena makhluk itu sendiri juga akan dimerdekakan dari perbudakan kebinasaan dan masuk ke dalam kemerdekaan kemuliaan anak-anak Allah. Ini masakna ayat nang sejawata di Bagasan Sadarion. Senari kita lanjut tu lagu nang sejawata ima sian buku ende 167 ayat sada tambah onom. Dijakon Yesus do perdosa. Dijakon Yesus do perdosa. Nama ngarsa kondosai. Nama ngundu koni naroa. Ni pambainan nasa sude alai dita kupataon dijakon Yesus nang awon. Ayat onom. Di sondo ami ale Tuhan asiroam paiasma togion amion tu ginjan tu surgoi tu debata ujiona mima disi osi palu pajol mai. Ima sana ngata bege ayat nang si jawata dot ayat nang sendeota di Bagasan Sadarion. Salam sehat di tasurude. Tuhan Yesus memberkati. Horas.